Un dosbarth sydd wedi profi yn hynod o boblogaidd ac yn bwysig iawn hefyd yma yn y sioe fawr yw dosbarth yr Ailhyfforddi Ceffylau Rasio. Dosbarth sy'n rhoi ail gyfle i geffylau sydd wedi dod i ddiwedd i gyrfa yn rasio ac yn rhoi pwrpas newydd iddyn nhw. Ar hyn o bryd o'n blaenau ni fan hyn, i ni yn gweld Nathan Deakins o Sir Benfro. Nathan yn beirniadu y marchogaeth yn y gystadleuaeth yma. Ac yna nes ymlaen fyddwn ni'n cael cipolwg ar Mrs Polly Walker. Hi fydd yn edrych ar y cydymffurfiad. Ac Owen, wi'n credu allwn ni bwysleisio digon pa mor bwysig yw y gystadleuaeth yma, yr adran yma sydd yn rhoi ail gyfle, ail yrfa i gyffylau, a wedi rhoi pwrpas i filodd y gyffylau ers y flwyddyn 2000. Ie, oherwydd gyda llawer y cyffylau yma yn y gorffennol, unwaith fydden nhw wedi gorffen i gyrfa fel Ceffylau Rasio, fydd ddim pwrpas iddyn nhw. Felly mae'r gystadleuaeth yma wedi sicrhau ar y lusen hefyd yn ogystal, wedi sicrhau bod yna bwrpas i'r cyffylau yma, bod yna fywyd iddyn nhw tu hwnt i'w gyrfa rasio. Ond ar yr un pryd, mae'r cyffylau yma wedi gorfod cael ei ailhyfforddi, wedi gorfod newid i meddylfryd. Mae'r gystadleuaeth yma o ddangos dangyfrwy'n hollol wahanol i'r gystadleuaeth o rasio ceffyl. Felly mae'r cyffylau yma wedi gorfod newid mewn fwy nag un ffordd. Felly nid yn unig yn feddyliol, ond hefyd yn gorfforol, a hefyd o ran i edrychiad ar ffordd maen nhw yn ymateb i'r person hefyd. Mae rhai bod hynny'n cymryd gymaint o amynedd dros y blynyddau i ail newid ffordd o feddwl y ceffyl. Wel, yn sicr, mae Ailhyfforddi mewn unrhyw faes yn dipyn o waith, yn dyw a dyw'r maes yma ddim yn damed gwahanol. Felly, gyda'r cyffylau yma yn y gorffennol, fydden nhw wedi dod mewn i'r cylch yn anelu at y llinell derfyn, ond erbyn hyn, yn dod mewn i'r cylch, gorfod bod yn fwy hamddenol, gorfod ymateb i'r un sy'n marchogaeth, ac yn hefyd yn gorfod medru cerdded. Felly, nid rhedeg yn unig, neu dim trotian sydd yn cael ei feirniadu yn y gystadleuaeth yma, ond yn hytrach y ffordd mae'r ceffyl yn ymateb a'r ffordd mae'r ceffyl yn symud hefyd. Odi'n wir i weid bod nhw'n goffo wneud beth maen nhw'n galw yn flat work cyn dechrau unrhyw beth arall? Ie, mae hynny'n hollol wir. Gorfod dechrau bant gyda'r flat work, ac wedyn yn adeiladu ar hynny wedyn, cyn dod fyny i'r safon yma. Os na dipyn o newidiaeth mewn diet? Wel, mae hwnna'n gwestiwn da, a dwi'n meddwl hollol beth yw'r ateb i hynny i fod yn onest. Felly, gyda Ceffylau Rasio, yn amlwg wyt ti'n gweld bod yna ddim llawer o frasur arnyn nhw o gwbl. Maen nhw'n athletig tu hwnt, maen nhw'n ffit iawn. Mae'r cyffylau yma'n ffit hefyd, ond ar yr un pryd, bosib bod yna bach fwy o frasur. Felly'r ceffyl yma bosib yn ymateb i'r dyrfa, falle bod yna rhyw floedd, a felly bosib bod i feddwl yn mynd nôl i'r gyrfa cynt o bosib. Y ceffyl, o'n i'n siŵr os oedd yn mynd i bwlto fyna, ond yn amlwg Nathan wedi cadw y ceffyl dan reolaeth yn arbennig tu hwnt. Ond wrth gwrs, Nathan yn tu hwnt o brofiadol, yn joci ei hunan. Pe bydde'r ceffyl yma'n dechrau rasio, bydde Nathan yn fwy na pharod i hynny. Cryfder greddf y ceffyl? Wel, ie, yn wir, ceffyl yn taflu feddwl yn ôl i'r gyrfa cynt o bosib. Mae yna gytuno wedi bod rhwng y ddoi sy'n beirniadu. Mrs Polly Walker yn beirniadu cydymffurfiad y ceffylau ac yn y cefndir fyny yn yr het, Nathan Deakins o Sir Benfro yn beirniadu y marchogaeth. Tipyn o bwyso a mesur trin a thrafod wedi bod. Ie, wrth gwrs, y ddau beirniad yma wedi beirniadu'r gystadleuaeth ar wahân ac wedi canolbwyntio ar gwahanol elfennau o'r ceffylau hefyd. Felly, yn amlwg, y beirniad marchogaeth yn edrych ar ffordd mae'r ceffyl yn symud ac yn ymateg, a wedyn y beirniad arall yn cadw golwg ar y cydymffurfiaeth, sicrhau bod yna ddim gwendidau yn perthyn iddyn nhw. Dyma ni felly, Mrs Polly Walker a'r stiwad ar fi'n datgelu pwy sydd yn mynd ar wobr gynta. 2437, Victoria
Llongyfarchiadau felly i Anne Courtois yn eiddo i Victoria Bertorelli. Okay. Perchennog. Oh no, sorry. Yeah, sorry, perchennog yw hwnna. Yeah. Helena Hamer on Little Brian. Move on to the third place across the catalogue is 2452, and that's Alice Rees on Sawago. Mae yna dipyn o aros wedi bod yn dos, ond mae wedi bod werth yr aros, ac o'n i'n sylwi hefyd yr ceffyl arbennig yma, un llygad gyda'r ceffyl sydd wedi dod i'r brig yn y gystadleuaeth. Ie, mae hynny'n hollol wir. Un llygad. Bosib bod y ceffyl yma wedi cael damwen yn y gorffennol. Bosib dyna yw'r rheswm bod y gyrfa Rasio wedi dod i derfyn i'r ceffyl yma, ond yn sicr heb cael unrhyw ymhariaeth. Wel, fe ddath y feirniadaeth. Mae'r rhosglymau yn ei lle ac yn dal gafel ar y cerdyn coch. Llongyfarchiadau gwresog i Victoria Bertorelli sydd yn berchen ar enillydd y gystadleuaeth yma, Anne Courtois, yng nghystadleuaeth yr Ailhyfforddi Ceffylau Rasio i'r bryd pur tan gyfrwy i'r cesig neu'r adferch.